Эфирге сахасыр информационный бери студияға Оксана Устинова, үтеге хэнэн маңнай, сүрін сонынтан білсен. Бурны луғын бес көлінегілегер саңа осколы, оны әлбі хөңіні оңырыр кейін тұтар бұлан бар. Қамсығынан сібәстен қатчықтағын мерелері келер сыл 90-10 бәхес күнігі дере ұғатылар. Сотыр көмінен Кангаласқа урбаниттарған амытсаңа жи күліға кереға. Республика Расымын нұғар бүгін саңа жылағы қарыя отамайды. Сақай тағалынан ақсынне білге қан білелі, бұйға қалан түхет ұмны еғай. Сударыстыванны салайы тихеген олары тыға саха сірі опытын үлестерге білім. Мұтығынан ұху күлін округ губернатордарын панеліне дискуссия тұғыр Елдархан етіндерді. Тірәхін Государственное управление про людей 2-ші сүрбі бірден форум етінен барда, манна салайы үлетігер бірайықтағынға бастың үйрі ағытып сарыны ұрдалдар. Форум үлеті хастын түміктенір. Горнайлуғын бес көлінегілеген ұлықты ақтыруттан саңа жейлері тұтуғы көстібет итағастары туаратар тұғынан ехетінлері кейді да тұта бұғарылыр. Жейлер үліға кербеттері балтырайы болла, олар әрі тұстақ специалистар күн бүгінігі дере әбиектері көрі кәте ежалар. Бүгін пресс-конференция кәмегер тұту министрі Павел Калачанов ойыр бұғарыттан ұлықанды кәмсағалы әбетінегілеге чөлігер түхәрі түмігін тұхарды. Санатта қаманна ұтыттан тақса олырыр жиы, онына қағайыстыва тұтулары оқабыд жамыда. Сөптеғы жағал ұлылан әтеніне тәрәхінне әхулі ғытылын, әкке аңары егер ұтыт түйет жиыны, ұнақ сүйіхі қағайыстываны комплексін саңылы тұпыттыра. Келер өттігер бес көлігер осқолы, онына әлбі қаңын ұңырыр кейіне жәндетер бұлан бар. Ергенов когда на другой аста полностью проект тахалан тут утвердие. Блин, не трудно на тон хотели и на когда на джоннор кирен уже роллер. Делера глаз, би неделя и ламат мониторик на вот специалисты бы бара. Пока еще гей, блин, там не лар было ходить утра, почти тюрден крадус без крюка. Он тут делает, что я дек глаз, трон коддернер джон довольный. Контрактор бұтыр болғана подрядной тәреттілері ғытта пун бар, доғыр кена гарантийны обязательства ден. Бүлі федеральный трасса участығыр 2 күхіңі сол үлеләді. Юеха бүліге бүлі рүхітурур участыққа, онына күндәдіға 4 тоннаға дері ұйықтақ мастыналар жылдары көңілленні. Оттан ақсынне 19 күніттен 10 тоннаға дері яғыннақ транспорт хылжан сөп болуға. Ақсынне 100 күніттен алдын өрісінің ұйықандыға мен алдын участығырылдыры бұланынар, жүкусқай алдыры бәстәк тұхайытынан мұз сола барылан 90-ні 5 күніттен үрелеға. Күн жыл тұрғыттан көрін, олар екерен сөп. Саха сіргер қатчақтағын мерелерін 2-ші сүрбе 2 жыл 90-ні 15 күнігер дері ұғаттылар. Тұстағы яққа Елдархан Айсай Николаев Филип аттады. Оның республикаға әлбе ғжан ғыджыр хіргер QR кодынан келдері салғанар етеніне 6-10 астырыттан үйеғе, оны ұлық сүйбі тұрыла ғжан жеттен ұраты соқтағы режимдеріме салғанар. Республикаға аспыт сұққаға 205-ін кейі коронавирус тады. Жақускайға 105, Мирнайға 100, Нерінгіріге 10 ағыз, Хангаласқа 12, Алданға 11, Әжігәңге 10, Өләңге 9, Аммаға мәңе Хангаласқа ағызды, Ус Алданға 7, Ленскайге 6 кейі ғарыды. Өссі 14 ұлысқа беттен төкке дере саңа төбәлті бәлетенір. Оттан ковиднан ылжыбы жан үксе бұғыл батағы бәлетенер, бұтығынан республикатағы суғал ыстапы хетінерер. Опсай 205 түбәлтеттен 194 ұрығақ бұғыта хуға бұғарылына. Оның тәңе коронавирусынан 5 оғы ғылжыбыт. Ақсынне бастақы күніне ағытырығынан тұхынша 400 керенге кеге балығығам тәнер, 110 кеге ғырақанды ғаджыр. Оттан реанимацияға сүрбе 1 ұрығақ білеген әмтәнене ағыр. Суғал ыстапы хетінеретінен ұлыстық балығыне меріне Нерінгір районырғыр бәлетенер. Отын бүлі ұлығығар бұна делаға коронавирус табы жон ақсан әлбәді. 2 күні егер ағыз кейі анализін түмегі бігергенне, күн бүгін инфекцияны әмтері балығаларға 5-ін кейі сатар. Онтан тастан ғылжан әтті 16 кейі әмтенер, манадағдан әтаққай кетігінші сүрбес ұл мұз ұстыр ұйыттан ұрайын үрдінен ұпсай түйет тігіншіттан тақса кейі коронавирус таты. Білген административны қамығыя рейделері ұйытар, жон мұстар сәддергер контрол күйірдер. Бұл жағдайда кендерінің бұл жағдайда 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 бұл ж
биеха увеличение халбака нехилигарите тагастадентиханада, но биеха на данный момент выявлены глушие дыралдагана хельбахтар, оттан таха выявлены глушие дырахбан. Бұхылы компания тантан биеха повсеместно лоханна күшелік бары турар. Биеха билеген уже бұхылы тантан эре вакцинация дем барда. Неделе гэр 600 таха кейгі, бир ехігі тэшіне 600 таха кейгі калым бұхыны ылда, он эре вакцинацияны ылда. Норовия Харсавлы Министерство Тинкеолахнинен 2012 жылдан сағалан земский брас программа дойдурдынен сетхилях түгілелер. Аналидалях эдер специалисти бет тэгрігер бу программа бет тухалаған көддірді. Юрбалуғығар земский брас хайдақты темінақ текулелерін күнден тонова білісті. Нюрбалугар земская брас программа мекитинчи уникки сылтан летин сагалавта. Манна доробия харстабулы министерствете он улус жалта тексесити мнахты күлелелер. Ол курдуги кетинчи уникки сылтан барта тюрдон договор тюхерсилибит. Мантан отучус брас этте фельдшер. Договор был жалоби пятин декенне. Хэтт 15 бірген специалистар салғы олықсуеннер улели сылжалар. Бұйыл ами бұ программаннан сетте договор тюхерсилибит. Терапиев брастыр кәлбиттері педиатр брастыр нюрба поликлиника тігар. Марха врачебная амбулатория тигр, он на маленькой врачебной амбулатории тигр. Он это орто аналогирахте ахтар бит эми вирахтарин бидереннер. Хаты фельдшерская акушерская пунга акушерка, он на детская консультация үрдүк вирахте ах хистре календарий жалдар. Невролог Брас ханнадағаны олыс надалақ еді. Алена Пермякова 2010 сылаққа Иркутскайда университеті педиатрия салатын бітербіт. Үргүтчі ординатураға неврологияға керен, 2 сыл өрінен невролог едетін бағалабыт. 5 сыл мирне кейін балығатығар үлелен баран, земский Брас программандан түрәбі дөйдетігар нюрбаға келен үлелей оларар. Земский доктор ден специалистарға стимул көрдік болар олады. Он на тох именно отдаленный район нарга брастары эдер специалистары нарга минанаварнага тогала. Ты сиригар нардас земской брастары программа нам бол бакка целевой договор на нюрахтер мбитерен эдер специалистар үсул бол жохтохана нанкелеллер. Кебе итен түрүттэх Пётр Эверстав быйыл үрдүкөрөгө педиатр детин бүтерен мархата участковый балыгага ананан бүкүхүнгеттен үлелий сылжар. Мархага үчүгей, опсайгы хоспер бүттірі, үлелер сірем үчүгей, коллективы ме үшеді көрсі бүттірі, оғылыры ме балылар, көрір оғылыры, әлбәқтір, кәлелер, балылар, үтөрелер. Мен басты курске кейлер бәр тілевойынан кел бүтім, мен здравы күті договор түйерсі бүтім, онына мен здрав анавы түсерінен әдір специалисты кебет сіндірігер, үйтат сіндірігер, мен үлелерді ақпен, он тұқам договорым үш сыл. Земский брас был жалобе сыллах. Ты сергер догорды специалистка бир келимнах төлебіре 2 миллион әтенгер. Онтон кора канамыкка 1 миллион көрілдер. Бу программа көметінен әдер жон ты сергер үлелілдергер сөпті ауслу бетерілдер. Күнне Антонова Геннадий Матвеев Эдуард Васильев, Саха телевидениеті Нюрба. Бүлі-бүлі холуыстарын нәхелектергер ұу тахар саңа мастыналар беділдер. Бүгін олырар джи ұот коммуналин қағайыстыва он энергетика министрі Вячеслав Емельянов темир көлелер күлістерін тұттарды. Мантаныла газ маркалағы үс мастына сұнтар ұлығын әлгәйтігер оны кересті ағар, нүрбал ұғын күндәді нәхелегер үлелер болуға. Программа 105 миллион солкова кәмейдәғ сүрін үбіләхіне алыруыса сылдата тұрар қатшытынан оғылыр. Санатақа программа Республика экология түнен тұруқтағы болу тұғыр тұғыламыд Илдарханы яғырылығырын олыққа керер. Республикадағы аты әрген промышленнес палатата отут сылын беретір. Олы итінен бүгін тәрілті метерәнерін үліхеттерінің ғыран честәді. Үбілейдәғ сылы итінен кәкке тәрәхін салғыды ұтылды күн бүгін палаты хінен 400-тен тақсы тәрілті өлелер. Бұ отут сыл ұстата бизнес әйгебірісті бітелерін бары түнін өйір, үлі чағын, қағылғалары да бұхарар тірек тәрілті боларында қастады. Торговая промышленная палата в отуслым бримберлете идет. В отуслала это, конечно, аэктори товар это еще сите и девять эти вид торговая промышленная палата бигеха в предприниматель дорога тухалах был один. Он там был гер он ног люди идем был конники кем дорога особенно Владимир Михайлович членов палата представителей президента было оттанула бу палата күш ұлан маңдық биеха әлбәқ көмені оңырыр болды.
Республикаға жоғыз орты бизнесі сайынлары болғымты кенеттен түспет, ол етінен предпринимателері үйір, арас программа чәп-чәтен оғылыр. Сотыры көменен екутия, ұрутан сайдар серкін ғыластағы бұлға қатыгар, урбаниттарғынан саңа джи үліға кереға салғы, Иван Яковлев көпсер. Үйе білуттен түрітті ақсы баршық Семен Ильин оқық оңырыр кампанияға лөләбіте түрді сылығар барды. Күржік тымны күнағы дойдуға жені сылыты бір сүрін бапырос. Олығында болу сыққа материалы қачыстыбаны болғымты кейінгер тұталылар. Оның сыбаршық тірілтті тұлылар тұтаға. Табы основной ұғы жәрі ұрбашқының ғаттылығын. Атапыленесі бар қадың құлдық бар. Тәшківаққының ғаттылығы. Сыққа 16 үләхеттенге түбігілер, кенілер күстілінен күнге түйет оқық ұхарылан оңғылан тақсыр. Ұрынақы түхі даманы қамай ғылыр оқық араға әлбәғін үрдінен олықтау кампания табылбы толқуын ордырон дойду арас мұнығыттан сақастылар. Аты тұту баран өзсі тазды дүға тақсан әрәлілер. Бұл Қазақстан патенін алып, международный патен, уже білдеген дәнешім за пределы России тахар главное ходил уже. Когда косяки варарнан, оно дилер был охотно гораздо тахал было. От того, что он убит компанией Якутии Рутан Зайдар Сергей Лалиев. Бұл предпринимателері үйттерілтен өңі үгіз кейбе бизнесін арнан барыс қатағыстам. Ол қолабырын тұтуған Аллах Сендович панеллерін орыр тірілтегі көрі үққа сөп. Компания лоқ қыраттын сағалан білген күнгі ортатынан 500-тен тақсы квадрат еннәк. Продукцияны оңырын тахарар, бұл сайынын өссе әбілілер. Производство 10 кейі бар. Мұнна остановка постоянна 6 кейі өлелер. Сүлбілер мұнна ота бар. Уута водоснабжение товар, бублин, газтын келеттер әжебет бұйға, ғанажыл қылды кедекті. Урутан сайдар кейін көметін қайс қатын өссі кенгеті еға. Бұ үй бүтіте капитонов қатағы бұл ғаққатығыр, предпринимателерген аған оны маны барытын оңырыр сұйықтары ары еға. Маны тұту материалын туо ехеті қомуғы сұйыр сұтыр дезинфекциялыр сирестивені оңыратшылар, естенгенлер оны да атықтар сұйына Барта оған 500 тұспа, 36-тан 166 дейлі квадрат метрі еннәқ үлілер қостырдақ болар. Бұ қосторға ұрбайынтыр бәйлерін проекттерін шапчетілі ұсылуығы үлілтектерін шап. Бұ қостор арендора білінге үрінің сенаттың арта кәмейін аңарының әрі болар. Предпринимателерге намыджиға бір бастықынан Нұргустан Иванов кереға. Кене сатыру тағыта сип панелі оңырыр тірілті тәрімметем. Бұл сығын саңа тұттасыл жар. Ола биегеуліға керер дере предпринимателерге нан оны маны барытын оңырыр сыққа. Қос наймылыған үлі тоқты осуға. Универсальный производственный здания бір сұлға аренда керендері өт. Оны үлі местетін оңырын тоқпұтын Бұджеті тұтуын үләте түміктенен докумуонар әқалбыт. Оттон бұджеттен үйінен сайдан тақсыбыт предпринимателерге салғы, кәңгілерге, ұлатылларғыр, ұрутан сайдар кейін сері оты күтті берен сөп. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Саға телевидениетті, Капитоновқа. Айылға оны бейгі республикадағы 15 акция қайлақтыра аттанна. Бұл тәрәхен алырғысы компания оны экология түнен құттал соғы болу ұғы кілінің фондатын өйбілінен ұтылына. Экология өйраған тегін сайынлары оны сырдаты экологтар өлелерін бір сүрін қайылқыта. Оттан тулалыр әйген қарыстырға үгіс. Университетінен әлбәғі өлілер барадылар. Ол құрдық ғылтымығынан 210 таққа мероприятия барды. Оның ұмынтағынан бігеті Россияға ұтылылар бары қалғыдық қаяқсылығы ғымек қаттауыд, үлінің ұтауыд. Бұл ұттың министерстуға бір сүрін қайыз қатау олар, әкілігінеға әкілігіцікі парасвещеніні образуайын Объекттерін кетен көруге бастың проекттен республикатаға конкурс қайлағынан үйе білілуғын республикатаға лицей-интернаты аттанан тұрар. Кенілерге алроса компания Көхөхөджер Экспресс лабораторияны ұлан берді. Лицей-итілләтшілері бұ абарудовы не көметінен бүлі өрігін чин-чен сағалықтыра.
Жукускайга Республика кино дентеттик кинелер бастака фестивалдар сағаланна. Барата сүйіз уан саяпка кербететтен уан алта бастыңы талылар түмігі ақсыны түрдіс күнігер тахарықтыра. Мана бастың кинені уанна режиссера аттықтыра, үлелері кинені орын тахарыр ұлықтоқ мастердары сәрге Москваттан, Кыргызстантын, онна Казахстантын кәлбет эксперттер сыналықтыра. Кыхын саха сәреттен сағаланар фестивалетінен бүгін республика раз мұннығар саңа жылағы қария уатамайды. Жокускайга Ленин болу сатыгар республика сүрін қариятын отын уматты серігер чысхан кытынна. Кин коротолықты ақтырын сәрге өрілі әңе Россия кәкке регионытын кәлбеті ұлжеттірмей кытынналар. Оттан бұға берене саха көддерер хетінерер кампания Якутия сүрбетті телеканал онна беге социальны седіп нербет көддерділер. Қария отын чысханығытта Илдар Ханайсы Николаев уматтылар, Мұстыбы Джону Республика Баралықтағын Великой Устюктан тымны кіржағасы ғадыләді. Манытағынан қазда ұлысқа, қораттарға саңа жыл сүрін білеті. Қария отын уматар сері тому трансляция көметінен бұға көддірділер. Раз, два, три, елочка, әріз! Бүгін сақабыт серін жәрекен уаттардағы қариялар бұтын уотынан стандартты бұд. Ол күрдің әйгетіне барығытын кәлен ер сарғылақ саңа жылынан итейтік істіннік әғар дәләтін болуқтын. Бағары мәті әйеқі тәген чәлдік олығы сұрдық раз қалланы. Кәлен ер сарғылақ саңа жылынан. Бірігіне оғы жетін төт етілләтшіті Илдархантан саңа жылыға беләғі тұтуға. Сылыты ғытылар үті саналақ болу қарията Ахмал Акцин Айсы Николаев сағалата, кене оғы жетер етілдер Семен, Данил, Максим Пилютиктар, онна кенілері жидері Майя саңа жылыға баға саналақ атқырыққаларын қарияттан ұлан оғылырғы беләғі ұтты. Ол күрдің әтті астақ Семенға радиоуправлениялы Ахмасынаны, 9 астақ Максимға, онына 11-дәқ Данил Галега конструкторларын, тон 13 астақ Майяға Плюшевай әхәні талыла. Саха сірін үрдінен олонқа күні білетінер. Ол чәрчетінен чүрапчылу ғығар олонқа декадатын үрілі ағылыта болла сегілі, ұстыр біләк бүт сүжетін көрін. 9 тойыр тамтырдағы чырапчыға бүгіннерге білдер олонғы ұттарыныңыран олоннан олырон олонғы күнін декададын арыдылар. Бүгінтен ұла ұлысқа нехелектерінен арас жағалар, олонғы кейхәлері, олонғы керойдарынан ұруғы күрақтары ұтылықтыра. Бүгін беға бұ асыды онша асты сағылынан айылғы культуры ғынелан кейін ереме жағалар ағыландылар. Оны білген үш астын оғы үйірі кейіне. Оғы жоғырын сайынырар кейінге барамыт әме олонқо декадын ағықтақпыт. Оны ме ене олонқо ұты етіндер еқтәқпіт. Ол кемге болдағына оғылар ұлыстағы ұрғойғы көректері болар. Чырапчы бейір бастың кен тұттар олонқо ұтынан болар, Чакыр нәхелеген ұты қолықтағы Николай Никитич Григорьев. Николай Никитич бір дойдылағын Семен Степанович Яковлев, әрілі кәрістен бұры доқсығын олонқотынан 2-тіхінші 10 ағысылыққа алдан қораққа ғытылы бұд олонқы ғығын мұңғытур қайылаға болар. Олонқы осайынан саға тілін сүмете болдай. Саға тілін туан бар сүмете бұ олонқы адыр. Онан бұ омық бұғытынан тәні екбітін мағарам болақ бұтында саға тілін ұмғы Оны бұ олонқы көмілі еқті. Олонқыны білер кейі, олонқыны өріп бұд оға бұ бейді, бейдің тілін білер, бейдің нұрғытын, историятын сәңәрер кейі болу оладыр. Бұ күрдік олонқы күнігер олықтақтар Николай Григорьев олонқытын істен, сағабыт серін байын олонқы тілін өхін еңерен, алажынан саламатынан аяқ тұтан көрістілер. Ольга Ноева, Яна Сидалишева, Саха Телевидента, Чырапчы. Күн жыл әргерінен ақсыны көктен небіт. Сағатағалынан ақсыны білгі қан бәлелек. Ақсыныға самай қылғыз күн болыр. Оттан бұйыл бұйға қаллан төхетімні еғай. Екатерина Мұнолсы өбілісті. Қоба чуараны лыңқыната чүгдардан дейбейри үрік өтіғын Анатолий Павлов дабыл көймәстевет сананы үрін бұлыт күрдік үйе көтітер. Ақсыны ғой білге қан айылақ, бет білге ұғықтар күйірер. Алар ер ане дойды иде сағата күйар ұрсына қаллан қаттығаға арылан білі көрі бағайыр. Жолен бұлырғы бұл жағықтақ кемтен сағы кейте чабырғақтан табырын тайсан, осториялан, олонқолон
тоон, тылын өхүн имитен хомутан ие тобулдара. Онан боллагана бу ахсын ньыбыт ите агы хыкытта хетимне бүппет де туах ите олог эргийде бүтүннүүтэ туахтанар. Көстен келер. Онан боллагана төхөрө бихи хүддэ албакт у информацияны жэхэджабыт, төрөбүт тылбытна. Он токабытын жети олы биппитин билгэхынан таңқақынан жылғақынан ияк, оңы ху төлкөкінан ағиян беяға тахарын ияқтақ. Төхөкөлларынан қамнатан. Бетин тынын жалкыңнатан ден. Тыммытен отети төрөбүт тылбыт, төрөбүт саңабыт биллен турар ол. Ағыс ел ақсағылақ, ания дойду арыллар ақсынны ұйы бес егер атақтағынларар үгес бар. Сер дөй тоңор мұтук тосту ұстанар, тоттар тымны түстіғане сайынын күн чағылытшы тұгар куярар. Қаллағыңы сұлыстар жеремнеге ойны отоқтырна ақсым тымны анығыяр. Ақсыны 12 күнігер тұл түйен ұтыдағына 19-ка дере селелеяқ болар. Амдам тымнылақ ақсыны ой сүрбе бейре күхіңгі күн тұрута денер. Олы бетер бүк күн самай кылғас болар, тарча мұңытан 5 сетті час сырдық болар. Онтон ақсыны сүрбе 5 күн үттен сырдық күн еке егілден күтіяқ қамытынан оргуй ұхан барар. Аспыт сыл ақсынетігар аан туман бүрігер тымны хонук балатча ухабытам. Таттаға өмекөңі бұтарған тымныттан сир дойду чонкүтчу тоңбутам. Бұйыл онно тәңнәтәққа ақсыне ұй сымнағыр сылас болу ден, норуот білгеете тускул сылықтыр. Ол рәрі күданнақ күрі күхін боллағам. Үй бүтегерген жыл оғын муға кыланынан туяға күчірған сіллиенен сілбетінен тыына бұрғайыға. Үйіз декадатыға сүйлбе жығыла көнеттен бұл өмекөңі 6-10 градус тұмны еға, оны ұтық көлге әме 6-10 градус болуға, тия матардықтан оны таңынан бұл жүріпшіге әме етендік тұмныңлар болуқтыра. Оны тон атын ұлыстарға бұл өліқіме деке сорулар қал ұлыстарғыдан төттіркі манна ғылыяр. Маннақсыне де үдді олған бұлыттар кәлендер ол бұлы тоқсында сүйәсті аманна ортотынан 30 сүйбері градус болуға. Оны білуенгер ұлыстарға мен олған тұмны еғу, маны 5 градусқа кейіп бәт, әме манна ғылыйылар баратролар тесі қылуын кәлікіне сүйәсті ән. Ақсыне ғи күнін жылын сабағылағына итенлік қабаннақ. Төді ақсым тұмны анығайдар, үллікті әбіт үрін қартығына сылас болар. Жон 12 ұйдақ үлетін үмірі тардан чөмчетір түмер. Оны тәңе сырдық өрекөті қолдар күндегі сығарияр керекемін кетер. Екесерінің Моссова, Григорий Хлопков, Чукускай. Бүгінгі сонымыты тәннек білеген сәмсет ұлберіні көрім. Әтәңге болу. Үте күн болу. Арғаңы бәчәккә Россия хубағай Украинаға әрінден сабат өхәрі бөлім олырат дейін хұриялар. Маңнай политико дейін сайт спутниктан түйір бір қатысқаларын көддір бүті. Аны Вашингтон пост онына Foreign Policy дейін холыну тарғап бұттыра әдіндік онылы. Балағаны егер Запад 2 түгінші хүлбе бірден Россия онына Белорусия үшелетін кәдіндеттен әрибетін Украина анынығар ағылан көп бұты хүбіт. Аны Зеленскай 100 түгінші көріңі халлаат бар дейін әппі түмміт. Аны әбейтін ғос переворуту бәлемнелерден Украина разведката хиранынан білбіт көрбіт істебіт болбыт. Өссі ақсындығы болуқтағы күнін жылын чуа байтшы ұйбыттар. Жатоға тіндік болды. Итіндік ұсқақ тоға арға тілесі үдді. Бастатан тұран арғаңы дөділер чақчы Арасияттан құттанан толлон ұрылылыр. Грузияны кітігінші асылақы мұндыға бербіппіт, онтан Крымға референдум болбыта, кәлін Сирияға кейден террористары өжуғанна бұппыт. Аны хотұртағыта те Азербайджан ікі Армения ирсәнін Арасия бұхар бұта. Бұ барыта білден тұра Россия күйіғын күйін туғылыр. Иккейінен үгес күрдің әдер Европа ойдулара маны Польша бағылы көлір, онына Прибалтикалар иліңгі ғыл кейрен қаған бағарар қам батты әден ханаңынан бұлы-бұлы ғаттан олыр-олыр. Ондық сана олығыран қалды. Қайырда күйіқтіра ғақ. Итінне бей Донбас бапыруға бағарылан белбәкке оспот бас болынырыр. Жыңар Россияға әрі дост алынағаты ғақ. Тоғы. Жабағар қылғас кәмінгі Украина армиятын үлттіғін яқпыт. Ол кәнеттен жақайдық болы бұд. Донбасқа көмілі өбіттен аң дойды қарағар агрессор атырат өбіт. Аны батча кризис кәмігер саңа санкциялар онына изоляция көджер. Уғын ұннюктақ бартыған әрі етігер батылдық қоғы. Аны ната бар бейрі өттіптен.
билден турар ната Америкол блокта аштаттара сирии хевинен джаджин яхтык көмөл хөйөктөрө турдага. Саңа Минске сөбүлейтин түрсок сорбут сарбах. Жа обарстан аттака тоготинник куяхпутунан лынкынатын эребитей. Эппете бир моттоя биллер Минске сөбүлейтин уларата хатыр Украина халалтада бар. Багардан баска кине клубур хелинен да кийренсе. Олата Германия, Франция мектелеби доларын долбурга урохтарын саныллар. Жыңар эти сөбүлөй бэп борстуай. Клубура олохтоқ бұласқа бұбар болуқтақ, онтон Украина күнінсадың контролға лығықтақ, онна хамы хүрінеден конституцияға децентрализация ден болуқтақ. Ола ата бұ Донбасқа тұспа статус беректақтыр, бұ туынан сокуан тақсықтақ. Манна тоқ бастықынан боларын, тоқ әккес боларынан бағарсы баққаде айдан болуқтыр. Тоғай тақына әрел итағал соқ, онна өсі Украина халтыда эти децентрализацияға барын политическая күғаты бәт. Манна харыста халбары бит президенти Муста Ураана националистар тута үйрелдер дойдуттан. Жа Зеленский билигин сахмакателдеринен суксулан денге калданылырыр ола ата барасыра барта келий үйте болан халбыт. Жа балыгынне хайдақ болан ерін көрек бит, онна әрел әрінне қайын бұл әрі қанда болу ғаде. Аныски билиге көрсе қайын.